Fretilin kritika kestiona problema ne'ebé akontese iha setór saúde, tanba seidauk halo transferénsia ba pasiente na'in-hitu. Pasiente sira-ne'e iha problema ho matan, no presiza halo tratamentu iha rai-liur. Liuhusi reuniaun plenária segunda ne'e, deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta, kestiona kona-ba problema setór saúde, tanba tuir nia haree, kargu xefia sira ne'ebé Ministra Saúde troka beibeik, fó impaktu ba pasiente rekonsulta sira la kontinua tratamentu, liuliu pasiente ne'ebé iha problema ho matan. Ko'alia kona-ba be hasai ema. Señór deputadu balu ohin dehan katak, tuir loos, Komisaun Funsaun Públika haree ema ne'ebé mak la di'ak hasai liu tinan 2, tinan 3 muda. Maibé ami hatete de'it dehan katak akontese Ministériu Saúde la'ós liu tinan 2, tinan 3 mak muda. Fulan-fulan ministra muda hela de'it ema. Ha'u hakarak foti ida-ne'e relasiona ho preokupasaun pasiente sira ne'ebé maka moras ho problema matan. Iha pasiente na'in-hitu ne'ebé mak grave tebes. Se karik dezde fulan marsu, fulan kotuk, setembru, outubru, sira-ne'e tuir loos sira tenke bá fila fali iha rai-liur para hodi nune'e halo tratamentu saúde. Maibé to'o agora, Ministériu la foti asaun, entaun to'o ikus silikon ne'ebé maka tau iha sira-nia matan ne'e nabeen. I entre pasiente na'in-hitu ne'ebé mak grave, na'in-rua labarik ki'ik. Ida-ne'e mós kauza husi troka diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares nian, troka tiha ida uluk, dehan katak ida foun ne'e bele bá rezolve. Maibé diretór ida foun kuandu bá asume knaar, mak ne'e nia nunka halo despaxu ba servisu de ambulánsia para atu fó follow up ba pasiente na'in-hitu ne'e. Agora daudaun ita hatene katak orsamentu de Estadu tau ba iha be tratamentu ba rai-liur ne'e iha, mas ita la hatene tanbasá maka ida-ne'e akontese. Entaun signifika dehan katak jestaun iha be Ministériu Saúde ne'e la di'ak duni. La di'ak ne'e mak ema agora daudaun ema sente ne'e. Se ita-boot sira baibain ami ko'alia dehan la iha prova, prova mak ne'e pasiente na'in-hitu bá iha ospitál bá haree took. Kuandu ita presipitadu ona ne'e ita sempre sei. Sistema kuandu la di'ak presipitadu ita ko'alia fó sala ba ida-ne'e, ba ida-ne'ebá, mas to'o ikus hanesan ema dehan karik dehan be ita taka hela nia kanek ne'e, mas kanek ne'e ita hetan hela. Ita ko'alia asuntu ne'e loos de'it. Se área saúde, Komisaun Saúde nian baibain dehan katak di'ak hela, di'ak hela. Ultimamente, Komisaun de Saúde nian liuliu nia meza ne'e dehan fali agora nonook tiha. Porque aseita duni realidade ida-ne'e. Entaun, tanbasá mak ita labele tuur hamutuk krítika sira-ne'e ita haree ba oin para hodi bele hadi'a. Naran katak labele hanoin dehan katak krítika ida-ne'e, ha'u bá tenke ser buka lai buka tuir. Hanesan agora ita-boot sira halo estratéjia ne'e. Kuandu ema ida-ne'e mak ko'alia entaun bá buka tuir ema ne'e para hatene lai. Sé mak ko'alia ne'e, para hodi nune'e taka tiha ibun lalais hodi be foti resposta lalais ba bankada opozisaun. Mas será que ida be, será solusaun instantáneu ida-ne'e mak sai solusaun duradoura ida ba setór saúde? Lae. Ne'e realidade ne'e. Ema mate beibeik ita-boot sira ko'alia nusá mak ne'e. Ho problema ne'e, GMN konfirma ho Prezidente Junta Médika ne'ebé foin lalais ne'e Ministra Saúde nomeia Nuno Vital, maibé labele fó komentáriu, tanba la asume ona kargu ne'e, no daudaun ne'e hanesan Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares. Aleinde ne'e, GMN konfirma ho Xefe Departamentu Matan Hospital Nasionál, maibé okupadu hela ho servisu seluk iha rai-liur. Ekipa kobertura, GMN.